Og forsetin er öryggisventill þjóðarinnar og líðræðið á að endurspegla vilja þjóðarinnar þess vegna ég sem hugsanlega veikasti hlekkurinn í þessu framboði núna þá sko styrkurinn á mér í framboðinu mælir styrkin á líðræðiskeðjunni sko því meira sem að þeir drulla yfir mig og hunsa mig því betur opinberaðir hvað líðræðið veikt sko ég vil til dæmis leggja niður alla eignaskatta og tekjuskatta það bara burt með þá ég vil fara yfir í þetta auðlinda kerfi sem ég kynni á vikingaflokkurinn.is sem að ríkisskattstjóri vill ekki skrá þannig eini ólögmæti stjórnmálaflokkur landsins og þar sem að ég vil bara að auðlinda bréfin fari beint til allra Íslendinga frá jafnvel bara frá getnaði sem þýðir þá að þessi pólitíkusar þessi milliliðar sem pólitíkin, þeir eru þá óþarfir þá fólki bara með sín 5 tonn af fiski í sjónum og hvað 2 megavött af rafmagni eða hvað þessar auðlindir eru og síðan bara höndlum við með það án pólitíkusuna af því að forsetin hann skipar ríkisstjórnina og það eru ríkisráðsfundir sem stýra landinu á framkvæmta sviðinu sko. Og svo hittist svo óheppilega til að þeir sjá kosningarna líka sko. Mm-hmm. Ég tel til þess að valdstjórnin þeir kynna sér sjálfu sem valdstjórnin að hún eigi ekki að koma nálægt þessum kosningum sko. Það eru hérna, þegnan eða sérst, það eru hérna, sjálfsvalda víkingar sem eiga að höndla kosningarna sjálfur þjóðin á að höndla kosningarna það ekki alltaf sama liði sem að mæti með strókleðurinn og diktar upp sömu niðust þannig að menn er alveg hissa bara eins og þegar hann í búsáhalda blekkingunni það var allmest dögun sko, opbóðslega mikill uppgangur sko, og við gáttum bara talið á hendi veist, allir ættingja mín og allir þetta fólk sem tala um að kjósa okkur svo kom bara eitthvað 0,3% eða eitthvað upp kossanum sko Það að því þessi fílt valdstjórnarinnar í kosningunum með strókleðurinn, sko. Það kemur alltaf saman niðurstaðan. Frímúrarregl og meiri segja í Ítalíu, þar mafían og frímúrarreglan eiginlega eitt og sama fyrirtækið, sko. Þannig að frímúrarreglan, leyni samtök, þau eru ekkert svona heilægir. Hérna á Íslandi er frímúrarreglan, ég veit ekki betur en þetta sé bara eins og Lionesklúburinn Kitty, sko. Eitthvað svona, eitthvað góðgjöra félag, það sem að... Já, sem, svo Pranos er bara í hérna, er í sorpyrðu. Hann er bara í sorpyrðu og hann með pizza staðið ekki. Og síðan myndi ég fara í að reka sannlega flesta embættismenn. Eða allavega þeir sem stýra þessum ruglstofnunum. Og síðan fær ég í að reka dómara. Alveg miskunnlegt og hræsniréttur bara fyrstur út, sko. Bara allir, bara hérna bréf burt með ykkur. Það allavega eitt sem að hægt að segja mig, ég tala hreint út. Það engir orðaleikir eða dáleiðslu trikk, sko. Og hérna, þetta eins og ég sé það, ég átta mig á því. Það líka önnuröfl sem að, sko, Seðlabankin erlend fyrirtæki, sjálfstætt erlend fyrirtæki. Já, hverju séu það? Og það bara staðarind. Einhverju erlend fyrirtæki? Þetta sjálfstæð Íslands stofnun? Það Morgan og Rothschild fjölskyldan sem á Seðlabankan á Íslandi. Nú, ok. Það auður ekkanlegt. Áhugavert. Segðu með meira. Það alls konar ytri áhrif þar sem að erfitt að gera hluti. Mm. Hendur, ef að ég verð forseti og ég með þessi, þessa hugsjónir, ég átta mig á því að hendur mínar munu vera bundnar á mjög mörgum sviðum, sko. Og það með því að, en alla vegna sem forseti mun ég gera allt sem er mínu valdi stendur til þess að þokast allavega í þessa átt. En svo nefnist þegar að hérna, þegar að ráðherra, þennan rak sendiherra Rússlands úr landi, Það að ég rekið þann ráðherra, beðið rússa afsökunar
og komið því til leiða það myndi aldrei gerast. Þessi aðgerð hefði aldrei náð að klárast. Sama var þegar að ráðherra ákvað bara að banna hvalveiðar, korter í vertið. Ég hefði rekið þann ráðherra umsvifalaust ef ég hefði náttúrulega ekki búin að reka fyrir löngu. Sko. Þannig að þann alltaf ef þú ert með nagla í örginu þá það er bara rugl sko. Forseti þarf að vera forseti. Hann er rödd þjóðarinnar. Og þeir sem hafa búið til flestar stjórnarskrá í heiminum, þetta svipað system í Bandaríkjunum nema þeir eru republic og þar skrifa menn með penna við kosningar og það að rekja allt saman aftur sko. Mm-hmm. Þannig að þessi skrifa hérna já þetta svona. Þannig að sko Það hefur ekki, þessna er svona mikil miskipting, þessna er svona mikil fátak, þessna er svona mikil ömulegi innan alveg svakalegt er lýsum fólk sem að lifi bara í einhverju himnaríki, sko. Að það er að því að fossetin hefur bara verið á einhverjum deyfilifjum, sko, alla tíð. Frímúrar hafa sögu af mikilli valdagræðgi og tengsl við skipulega glæpasamtök. Þetta er alveg Og hvernig eru þessi tengst við skipulega gleypasamtök? Ert að meina að það hefur komið í ljós að einhver sem að má segja sig í ítölsku mafíunni hafi verið staðin einhverjum gleypum og hann hafi reyndar verið meðlumur í frímúrreglunni líka? Er það öll tengingin eða? Já, sko, eiturlyfja innflutningar á Íslandi til dæmis mm-hmm. og öll þessi ár, af hverju er ekki að stoppa? Það er aldrei skortur á eiturlyfjum á markanum. Það er ekki stoppa það er bara já, ekki hægt já. Það er bara tæknilega ómögulegt að koma í fyrir það að það flytja engin inn fíkniefni til Íslands Já, ég tel og það er mín kenning og hefur verið í mörg ár að valdstjórnin sé príma mótus í eiturlyfjaflutningi á Íslandi Það er mín kenning er að valdstjórnin í samstarfi við ellenda leyniþjónustur hafi drepið Geirfinn og Guðmund sko, út af eitilíu brugdótinu sko, sem voru eitilíu þess tím og ég tel að þessi samtök og reyndar hluti af frímúrreglunni í háskólasamfélaginu sko. Þar eru leynireglur þar líka þetta sko, það ekki tilvílun það alltaf sama fólkið í öllum viðtalsþáttum í öllum fjölmiðlum á Íslandi það alltaf sama fólkið sem að telur atkvæðin á hverju einasta ári Er ekki, þetta eru engar tilvílanir, ekki tilvílanir að hérna frímorrahúsið við hliðin á lögreglustöðinni og hverfistöðinni og svo eru sennilega göng þar á milli. Þetta þessi þjóðfélags uppbygging á Íslandi ekki tilvílun.